بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Тахана вай, иншааллахӀ, АллахӀ пурбанца ал-идгӀам бохуш долу дакъа дуьйцур ду. Ал-идгӀам бохург чухьулдар ду. Вай сукун долу нун, танвин а дуьйцуш меттехь дара идгӀам дакъа, царах деа дакъа, цхьа дакъа дара-кх вай. Делахь кхузахь къаьстина ша идгӀам олуш, ша дакъа ду, шен анваӀ, шен дакъош санна, чухьулдар. Иза кхаа декъе ду, вара меттехь кху хӀокху жайни тӀехь а хьадуьйцу а, иза муха ду. الإدغام بأنواعه, идгӀам шен дакъош санна, шен дакъош санна аьлла хьахийна кхузахь. تعريف الإدغام, идгӀам довзуьйтур, хӀун ду иза? هو إدخال حرف ساكن بحرف متحرك. ХӀинца иза сукун дина хьарф а, шена тӀе хьарк тоьхна долчу элпан чу диллар ду боху, чухьулдар ду боху, чу дигар ду боху цо иза. Чу диллар эр ду-кх вай цунна. وذلك, иза а, тӀаккха а, بأن يحذف الساكن ويشدد المتحرك. Иштта и муха ду аьлча, сукун динарг дӀа а даьккхина, хьалха долу элп ду-кх иза. И дӀа а даьккхина а, хьарк тоьхна долчун чу ташдид дер ду боху цо, къовла хьарк хилар ду боху цо. وينقسم إلى ثلاثة أقسام, тӀаккха кхаа декъе декъало хьуна и боху, тӀаккха и идгӀам боху ду, и дакъа ду, и сан меттехь билгалдаьккхина кхо дакъа, ал-идгӀам аьлла кхузахь мутамасил ду, цхьатера долуш шиъ, мутаджанис ду, цхьана тайпана долуш шиъ, мутакъариб ду, герга долуш шиъ аьлла, иштта кхаа декъе декъна цо идгӀам. ХӀинца вай а кхузахь хьадуьхьара идгӀам мутамасил хьахор ду. ХӀинца а, ал-идгӀам мутамасил, цхьатера долу идгӀам чухьулдар боху, и хӀун боху ду, хӀокху яздина цо иза. هو أن يتحد الحرفان, ши хьарф а цхьаьнатера дар ду, вовшахкхетар ду, في المخرج, хьадолучу меттехь а, من الفم والصفة, багара хьадолучу меттехь а, والصفة, куьцехь а, كالتفخيم, тамдаре тера, والترقيق, дуттаре тера а, ويلي أحدهما الآخر, тӀаккха а, хьалхарниг дуй, иза тӀаьхьа догӀуш ду боху, тӀаьхьа догӀуш долчун тӀаьхьа догӀуш ду и боху, цунна тӀаьхьа догӀуш. Уллехь хир ду и ши боху маьӀна ду цуьнан. Мисал, цуьнан мисал, فما, аят ду, Бакъарат тӀехь, فما ربحت تجارتهم бохуш аят ду иза. فما ربحت تجارتهم. Масала, Суратул Бакъарат тӀехь ду иза а. Иштта а, кхузахь хӀинца эццехь сукун диллина кхузахь цо. Амма Къуръан тӀехь сукун дац цунна цигахь. Аса тӀехьа догӀуш элп ду, тай, тай ду, тӀехьа догӀуш элп ду, تجارتهم, хьарк ду цу тӀехь. Аса ташдид юьллу цо, и та дӀа а доккху. ТӀаккха а, فما ربحت تجارتهم деша дезара, тажвид доьшуш хилча. Цигахь ца доьшу, хӀунда аьлча та дӀадаьккхина долу де. Эццу ташдид дина, тӀаккха فما ربحت تجارتهم олий, иштта доьшу иза. ХӀокхуза тӀехь а масал тӀехь гойту шуна ас шуна иза, цхьаъ, массо а масал, иштта Къуръан тӀехь а, цунах тера хир ду шуна, ша долу масал тӀаккха а, 16-гӀа а аят тӀехь, меттигехь а, хьадогӀуш а, хӀара, أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. Меттигехь хьажал, та тӀехь хьа та ду, цу тӀехь та деана. Эццехь сукун ца диллина, хӀунда аьлча ташдид ду, ши та уллехь деана, цхьатера ду и шиъ. Иштта а, иштта масалш ду шуна, Къуръан тӀехь а, хӀокху массарна а хьадала деш цо. Масала, шолгӀаниг меттехь, أن اضرب بعصاك, أن اضرب, кхузахь сукун дина ба ду, тӀехьа ба деана. ТӀаккха и ба дӀа а доккху, ачу ташдид до. ТӀаккха муха доьшу, أن اضرب بعصاك олий доьшу. Араф тӀехь ду шуна иза, меттехь, 160 аят ду иза. ХӀокхуза آووا ونصروا бохуш, آووا сукун дина вав ду, тӀехьа вав деана. ТӀаккха а, меттигехь а хӀун ду аьлча а, сукун дина вав тӀехьа вав деана, ваьш хьарк тоьхна вав ду. Цундела хӀара хьалха долу вав дӀа а доккхий, آووا ونصروا ца доьшуш, ва тӀехь ташдид до, и дӀа а доккху. ТӀаккха муха хуьлу? آووا ونصروا, آووا ونصروا олий. Иштта идгӀам деш а, гӀунна ялеш а доьшур ду иза а, вав чохь ташдид ду. آووا ونصروا аьлла. Иза Ал-Анфал тӀехь ду шуна, иза шина меттехь деана иза. 74-гӀий, 72-гӀий, оцу шина аят чохь деана иза. Иштта а масалш ду, тӀаккха хӀара цхьа дакъа а мутамасил тахана дийцина ду-кх дах ца еш а, хӀара юьту вай хӀара урок а, кхаа декъе юкъара ву, иншааллахӀ, нахана а дукха яхилча а, дика ца хета, цундела тӀаьхьа сацор ю вай, иншааллахӀ, хӀара дехьара идгӀам мутамасил, цхьатера долу а, идгӀам а хьахадина. АллахӀ Дала тавфикъ лойла шуна, والحمد لله رب العالمين.